Salut Théor a dit gemerma den tollagat. Bremaik ezim da velet penaos tremen d'ar brezonek dregomz d'orstum skrivet a drugarez an naouegez artificiel, met da genta a c'heleier ber a ber. Emiz gwere daouvil daouvarnugen e oa. Degadou a beske maro voe gwele baster tro morgan. Red e oa be chomazaou da implij dour an usine hag a voet a ker montroulez dorpe voe re a ammoniak en nan. Tammalet e voe bet da zaousa ver loen e da blouenio a plougonven da ve a saoutre d'ar ster, der ring be kont daonet gant lesvarn Brest, tel o kastiz gagoursez zo be roet deo. Kontant eo kevredigez dour a sterioù breiz gant diviz ar varnerien, un enklask neve a vo lance ve ben gouzout peseur gwall ekologel zo bet a balamour da zaoutradur, diviz a lesvarn a vo roet e misroevrer daouvil seizvarnugen. Brud deo evit e yunous tourm da zifen a c'helen e brezonek. Deo Yannick Baron da an der. Gant ar gevredigez diun, en oa bountet da zigeri en tenioù du yezek skolioù prevez katolik e penkentar blavechou 1900 a pevarugen. Da c'houde, en oa tourmen meuravech da gas an traoù varaoug, en ol, en efe gred ouzpen kantre gant dervez ars drebi vid ar brezonek. An iniziveza, e daouvil c'hwer, noa digase da rok adenno c'hoaz. Un deus kadurez kato oe adu evit digoreign l'air nevez epchin, ur ble a zeu vo ser. Seiz, gounizet on eus deja, kalzadra evit un kantaderez. Pemploasso, oa bet da terset Yannick Baron en abaden balibreiz e kreiz peulvanioù karnak en oa difenedie pen kil a troad. Bet sezo evit l'air dieup, vet an dol. Anaouder istizla setu anno ur meizan hag alaga ar brezonek dregomz da veza an avezet dreskrid a drugarez an naouegez artificiel. Ar aktrez douget gant daouvignon a zo krog da veza implijet gant ar studio dizale amañ e Kemper. Poezet evo var a logo treskriva. Hag ar mantr e vurzut e teuio ar skrid varvel. Men e ket ken burzut uzaze ben a fin pur evel just. Bez eus sapre labour zo trokein. Jean-Maï a gweltaz, setu daoudad an naouder, ar meiz an istidla kenta e brezonek, ara gant un naouegez artificiel. Gantan, petre skrivet ar brezonek dregomz, da skoueramman war an dresad en veo, ar espil hag ar espou. Glaz e oa briek ouzpenet vo ur bel lizer en amoye. Glaz e oa briek evel an ol re spou. Ar sapre gounid amzer vid ar studio dizale. Evel just en em dromblavechou an naouder. Hag e ranker difazi an ean. Ne ket souezus. Ar meizan, ne gombren ket ar pezad reskriv. Pudennoù ar mekanikouze ne gomprenon ket ar brezonek ben a fin eo just ur benvek hag ar rag an ar stadegou. Da la rede pa glev ur ger e neus ur sort statistik trokein o sonjal bon. Ar mu a chansouzo e vich ar gerze valer ar ger al. Lancet debet ar aktrez e daouvil un varnugen gant an daouvignon. Da genta tout gant gwaltaz, pot an urziat erechou. Implijet neus ur patroum e aotre implijout frank, a boetet neus an ean a ed an amzer. Kin vidike de obet tamm gant roadoù nevez oa be resvet gant Jean-Marie pe gant Tudal. Bon, n'on ket peltre war an dachenz e c'hoaz. Vid ar poen oa be pleustret gant tro pem a triugen eurvez zon. Ar pez a zo kazi gawar qu'un ver labour, mais neo netra ma vez qu'un veret gant ar pez vezget gant yezoual, vid ar galek vid ar saouznik da skouer. An o stil a c'hell bez a implijet gant ar mediaou, medie gant ar rezo tiski brezonek. Posublet deo sellet ouz ur video a kemerar war an desten keniget. Abaou emiz du tremenet, evel laket anaouder istitla e kerz war lec'hen dizale, degousteo